25 maj, planetarium. Ja jestem To my. Niklaus, tu jest pan Dawid. To ja. Co będzie się działo, panie Dawidzie? Jazz. Będzie jazz. Jesteśmy pod Planetarium Śląskim, w Parku Śląskim na Kosmikonie, imprezie jakiej? Kosmicznej. Śląski Festiwal Fantastyki. Fantastyki. I wiesz dlaczego jest on fantastyczny? Bo my na nim jesteśmy. I najważniejszy punkt tego wydarzenia, oprócz tu, że cosplaye, food trucki, wszystko fajnie, o 15:30 my wchodzimy z prelekcją jako specjaliści, okazuje się tym razem od kosmosu. Okazuje się, że nie było innych niż my. I zobaczymy, jak to będzie. A oprócz tego pokażemy wam pokrótce, jeżeli nie może was tu być na miejscu, co się tu fajnego takiego dzieje. Słuchajcie, jakbyście się zastanawiali, jak w wyremontowanym planetarium wyglądają sale, gdzie się ogląda gwiazdy, to wyglądają właśnie tak. Jak się chodziło do szkoły, to wyglądało to trochę inaczej. Tu jeszcze powiedz, że motywy. oni zostawili ten motyw, który był ze Tak. starego jakby planetarium i tu mamy nasz landschaft. Nie? No tu jest nawet archikatedra Chrystusa Króla z Katowic, tu kominy z jakiejś gruby. To miejsce jest niezwykłe i ja myślę, że ono było jeszcze bardziej niezwykłe w 1955 roku, jak Planetarium Śląskie powstawało. To wyglądało jak statek kosmiczny, który wylądował gdzieś pośrodku niczego. I rzeczywiście tutaj nic nie było. Nie było drzew, które dziś przepięknie okalają Planetarium Śląskie. I nagle pojawia się ten budynek. Przez kolejne dekady przyciągał ludzi zafascynowanych kosmosem. Jak spojrzymy na przykład na nazwiska osób, które brały tutaj udział w olimpiadach astronomicznych, to znajdziemy całą elitę polskiej astronomii, z profesorem Udalskim na czele. Ale w pewnym momencie trzeba było coś zrobić i dostosować to do wymogów nowoczesnego parku nauki albo chociażby do potrzeb osób niepełnosprawnych. W latach 50. wszyscy musieli być piękni, zdrowi i wspaniali. I udało się zrealizować projekt unijny w ciągu 4 lat. To miejsce zmieniło się całkowicie. A jednocześnie zmieniło się tak, że nie zerwało ze swoimi tradycjami. I dziś to nie tylko Planetarium Śląskie, ale Planetarium Śląski Park Nauki, dlatego że prezentujemy nie tylko rzeczy związane z astronomią, ale także geofizyką, trochę meteorologią, więc co przebudowaliśmy? Przede wszystkim sala, która znajduje się dokładnie parę metrów od nas i tutaj doszło do całkowitej zmiany. Nowy system projekcyjny, nowe siedzenia, nowy układ sali, nowy ekran. To jest ciekawe, że inne planetaria na świecie nie tyle systemu projekcyjnego nam zazdroszczą, który jest w stanie pokazać 120 milionów gwiazd i obraz w 8K, ale ekranu. Ponieważ to jest takie Lamborghini, jeśli chodzi o planetaria. To jest ekran, na którym nie widać w ogóle miejsc zszycia z punktu widzenia widza. Nowy system dźwięku. To wszystko udało się zrobić, ale jednocześnie nie oderwaliśmy się od naszej tradycji. Dlatego główny projektor optyczny, który stał tutaj przez 60 kilka lat i wyświetlał niebo, znalazł się jako ekspozycja w Parku Nauki. To nie jest tak, że to jest wydmuszka i sobie stoi, on jest w pełni sprawny. Gdybyśmy dzisiaj nad nim rozłożyli ekran, w dalszym ciągu wyświetli niebo. I to jest niesamowite, że udało nam się zachować tę tradycję, ten klimat, który tutaj był i jednocześnie pokazać coś nowego. No dobrze, jako osoba, która gdzieś tam związana jest z jedną czy drugą nawigacją, powiem to, kieruj się do Planetarium Śląskiego Parku Nauki. Bardzo dziękuję. Słuchajcie, Hica jest jak pieron. W ogóle ja jestem panelistą. Chyba będę wykładał jakieś panele. Dobra, póki jeszcze jest czas, 1,5 godziny do prelekcji, to idziemy zobaczyć, co tu w ogóle się dzieje. Planetarium od głównego wejścia wygląda tak. Robi wrażenie. Jak ktoś był w szkole tutaj ostatni raz, to jak to jest pięknie zrobione w środku i z zewnątrz zresztą też. No, na pewno go zadziwi. Ja bym chciał pani zapytać, jak wóżd? Jeszcze nie próbowałam. Ale trzeba przyznać, wygląda dobrze. Jaka cena? 20 zł. Warto zaznaczyć, że tu nie sprzedaje się byle kiełbasy i wóżd, dlatego to tyle kosztuje. Naleśniory na słodko, pan boczek zapiekany, fryty belgijskie. Jest pytanie kluczowe, jaka jest piwo. Jest cosplay tematyczny. Chociaż, jak będziecie mogli się przekonać, poprzebierali się ludzie za wszystko. Tu na przykład można było przed chwilą zobaczyć Gandalfa, który strzelał z armaty z Lordem Vaderem. O, proszę. Proszę, jakiś mag. Dzień dobry panu. Jak znalazłem Wally'ego, to należy mi się jakaś nagroda. Niestety nie mam. Znaczy mogę ci dać 10 zł. To nie chcę, dziękuję, do widzenia. Proszę, tu wszystko jest nowe, nowiutkie, świeże. Jeszcze można powiedzieć, pachnie nowością.
Jedyny minus tego wspaniałego kompleksu jest taki, że jest jak bunkier i tu jest totalnie zero zasięgu, także jak ktoś by chciał tutaj robić jakiegoś streama, albo wrzucać storiesy, albo zdjęcia, to będzie miał z tym problem. 15:30. Najlepszy panel. Jeżeli tu was nie było, straciliście wszystko. A czy inne też dobre. Stare komputery od Muzeum Komputerów z Katowic. Będą grane jakieś zawody Quake'owe, Unrealowe. Nie tylko kompy. Można pograć na starej konsoli. Proszę, jakie tu klasyki. Tego to już jest rarytas. Jakbyście spytali kogoś z pokolenia Z, co to jest, to by powiedział, nie wiem. Zresztą sam już nawet telewizor z dupą jest zabytkiem. Można? Ale widzicie, jest duch w narodzie, młodzież interesuje się starociami. To cieszy. No a tu już tak naprawdę takie retro. Atari 800 XL, Missile Command, patrzcie jaki kontroler. No to już jest naprawdę coś zabytkowego, fest a fest. A tutaj ponoć mam potem grać koncert z Dawidem. Ja na bębnie, on na kontrabasie. Nie brakło i Szpondermana. Pana Tora i pani, kurde, nigdy nic nie wiem, o co to chodzi. Tu jest takie miejsce, gdzie najmłodsi mogą sobie takie warsztaty porobić, pokulać jakieś kosmiczne, prawda, mieszanki, pobawić się. Zegar słoneczny i naokoło zegara można pokupić sobie różne rzeczy. Jakieś, prawda, rękodzieło, jakieś książki, jakieś kolczyki, można kupić super książki, kolczyki, maskotki planet, świece i woski, proszę bardzo, fuzekle, tu na ciastu proszę chill zone, odzież, koszulki, soczewki, tu proszę pani piramidogłowa. Tu już ludzie zmęczeni Kosmikonem odpoczywają, wypoczywają. A tu teraz widzicie to wszystko, jak to wygląda od tak zwanego backstage'a na tyłach. Ja mam nadzieję w ogóle, że ja tu mogę deptać, że mnie nie skrzyczą. Bardzo fajnie tutaj zagospodarowane te przestrzenie. Dużo bardzo zieleni. Tak świeżo, nowocześnie, ale wszystko jest no właśnie tak zrobione, że ten sznyt tego starego planetarium jest elegancko zachowany. Tasty. Proszę Państwa, kolejka do hali Idei już się ustawia. Chyba ludzie myślą, że będzie coś fajnego, a to tylko nasza prelekcja. Klaus jest znany w internecie z tworzenia materiałów po śląsku, ale też Po śląsku, nie po śląsku. Po śląsku, tak? Muszę przyjść do Ciebie na korepetycję ze śląskiego. Dobra, jest dalej. Przygotowaliśmy dla Was dzisiaj, w ogóle tak, zacznę od tego, że z Mikołajem stwierdziliśmy, patrząc na harmonogram, są osoby, które napisały książki. Są osoby, które są profesorami. Przede wszystkim są po studiach. Są osoby, które są jakimś, można powiedzieć, warto ich śledzić. Przed chwilą był na przykład taki panel dotyczący podróży w czasie, a raczej czy w ogóle są możliwe. A moi drodzy, właśnie, kim my jesteśmy? No, w sumie nikim. To jest gra wydana, w ogóle przygotowałem sobie notatki w sumie, żeby tak mądrzej wyglądać tylko trochę tutaj. 78 rok i tu jest kawał, na który czekałem tydzień, aż go opowiem. Jak ta gra wyszła, to nawet jeszcze Dawida nie było na świecie. To jest ciężkie do wyobrażenia sobie. Nie wiem, czy wspomniałeś o tym, ale... Znaczy, no nie słuchałem Cię, nie? Żartuję. Interfejs. Symulacja tąpnięcia na grubie, a tak serio trzęsienia ziemi. Postawić, że to nie będzie problem. No ale to czy spadnie? Nie! To spadnie i będą mieli zajebiste w ogóle nagrania, będzie super jak spadnie. To najsilniejsze trzęsienie w tej drodze
zaraz zobaczycie jakie ono będzie silne. Siłę takich wstrząsów podaje się w skali, która się magnituda nazywa. Te skale na własne potrzeby opracował Richter. Richtera pewnie kojarzycie. Natomiast jak to z tymi trzęsieniami jest? Każde kolejne trzęsienie w tej skali niesie 31 razy większą energię niż poprzednie i powyżej 7 wstrząsy są uznawane za takie niszczycielskie już, a Alaska to było 7,6. Będzie super. A tu Kajś tu w Chorzowie, tu będzie impreza o 19:00. No i proszę Państwa, słońce zaszło, dzień się skończył, tutaj już pusto, ludzie się potracili, poszli, zakończenie było fajnym koncertem muzyki takiej elektronicznej. Tak wyglądał Cosmic Con, czyli Śląski Festiwal Fantastyki w Planetarium w Parku Śląskim. Super impreza, odbyła się drugi raz. Mam nadzieję, że odbędzie się kolejny. Bardzo fajnie, bardzo dziękuję z góry, że zostałem tutaj z Dawidem zaproszony, żeśmy mogli coś poopowiadać. Dziękuję bardzo każdemu widzowi, którego spotkałem, a było ich bardzo dużo. A jeżeli ktoś nie mógł tutaj być z jakichś przyczyn, to mam nadzieję pojawi się w kolejnej edycji i przynajmniej będzie mógł zobaczyć w tym krótkim materiale, jak to wyglądało. Dzięki Wam za uwagę, zostawcie jakąś łapę do góry i oczywiście odwiedzajcie planetarium nasze, bo jest superowe i naprawdę na skalę światową jest niezłe. Najlepsze.